Hola papitos, hola mis niños, ¿cómo están? Les mando un abrazo grandote, grandote y vamos al reto de la semana que es muy bonito. Es sobre los animales, sobre nuestras mascotas que hemos realizado, pero también vamos a aprender cómo imitamos los sonidos de algunos animales. Entonces vamos a comenzar cantando y jugando. Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo, ¡un elefante! Piso como el elefante. Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo, una serpiente. Sigo como la serpiente. Piso como el elefante. Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo, un monito. Cuento como el monito. Sigo como la serpiente. Piso como el elefante. Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo, un cocodrilo. Cuento como el cocodrilo. Cuento como el monito. Sigo como la serpiente. Piso como el elefante. Camino por la selva, no sé qué encontraré. Oigo animales, cuáles hoy descubriré. Shh. Oigo, una manada de leones. Rujo como los leones. Cuento como el cocodrilo. Cuento como el monito. Sigo como la serpiente. Piso como el elefante. Rujo como los leones. Cuento como el cocodrilo. Cuento como el monito. Sigo como la serpiente. Piso como el elefante. Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Kikiriki, cocorocó. Adivina, adivina, kikiriki, cocorocó. ¿Qué animal soy yo? Kikiriki, cocorocó. Yo canto en la mañana, kikiriki, cocorocó. A todos despierto yo. El gallo. El gallo.
el gallo, el gallo, el gallo. Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Cuac, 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 cuac. Adivina, adivina. Cuac, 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 cuac. ¿Qué animal soy yo? Cuac, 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 cuac. Yo nado en el agua. Cuac, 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 cuac. Con dos patas camino yo. El pato, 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 el pato. Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Wow, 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 adivina, adivina. Wow, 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 ¿qué animal soy yo? Wow, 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 yo ladro y cuido la casa. Wow, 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 tu amigo puedo ser. El perro, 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 el perro. Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Miau, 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 miau. Adivina, adivina. Miau, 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 miau. ¿Qué animal soy yo? Miau, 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 miau. Maullo y ronroneo. Miau, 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 miau. Ratones caso yo. El gato, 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 el gato. Adivina, adivina, vamos a jugar. Adivina, adivina, ¿cuál es el animal? Mu, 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 mu. Adivina, adivina. Mu, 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 mu. ¿Qué animal soy yo? Mu, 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 mu. A todos les doy leche. Mu, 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 mu. Paistito como yo. La vaca, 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 la vaca. Adivina, adivina. Hola mis niños, entonces aquí tengo a mi Perla, mi mascota, y quiero que imitemos el sonido de Perla. Ella hace como un león, ella es una leoncita hermosa, tierna, tierna, un poco traviesa, ustedes sabían, ¿cierto? Que ella es muy traviesa, entonces vamos a escuchar el sonido que hace Perla. Ustedes también van a hacer lo mismo en su casita con sus mascotas y también van a aprender el sonido de otros animales porque es muy importante aprender los sonidos de nuestros animalitos. Entonces vamos a escuchar el sonido de Perla. Bueno, entonces mi Perla hace así, bien fuerte, ella es muy valiente. Perla les manda muchos, muchos saludos y muchos abrazos y vamos a esperar sus videos. Miren cómo me vestí parecida a Perla, un poquito nos parecemos, ¿cierto? Entonces me vestí como mi hermosa Perla porque yo también quiero imitar su sonido y quiero ser muy feliz con ella, así que feliz día, que estén muy bien mis hermosos, Dios los bendiga.